Ripengrang, chiso sakantikon da·silni gitalgipa video-na, dikemna da·alde anga sal ding·ani gimin chigachi re·angenga. Na·songnaba mesokatgen chingni chigako, na·songba niangbo, da·o re·angenga chinga. Sal ding·engamo da·alde, mijalde mikka wachim, dikemna chi dal·ama dal·ja, chingaba mijal tamode chi kongsa waijok, chi dal·ani gimin. Na·songnaba mesokatgen, niangbo. Chan ajokchi, chi dal·ama dal·ja nina re·enga. Mikka wamo, mijalo indakpile mikka wana. Nikemna da·o chi dal·ama dal·ja na·songnaba mesokatgen, chan nina re·angenga. Chingni aokba chigako. Chingade ianon aoronga. Chingni chigako na·songnaba mesokatgen. Anaros baganara chingode. Ia babuming sakgni re·angenga chia. Babu! Re·bode re. Ia, angni nononi bi·sa. Babu. Nono, we? Eia, chi nikatengjok, chingni chigako. Re, ibo re. Alde sal ding·enga. Chingode. Bau, mama dongjade. Ia, ian chingni chiga. Mo, ia ichini jokpaenga kosakchini. Re·ong·gonbo re. Kakene? Kaken. Ia, ka·maona re·ong·gonba chinga. Kosakchi bara susrangenga neto. Aojawa chinga da·alde, sal ding·enga. Attango salni jokosa aogen. Ia nibo chirang nakle. Ianona aoa chinga. Chi dal·a komia da·alde. Chirang dal·a. Babu. Ia manusa. Chide ga·sua, da·o milani giminsa, chide. Ia. Ia. Ba. Chicken hon ai chide ang de. Ari ang jojok. Ia. Nikama nikja, na·song. Nikama nikja, ang niko. Ia. Chingade pangnan ia chio aoronga. Chide da·o rongtalaia, namaia. Arakoba indi tanade ja, namaia. Ia. Ia chibak ge·sa. Ia chibak ge·sa. Ge·gni dake jokbaenga iamo. Aode anga iako nimna re·pilaigenok. Na·songna mesokatnasan re·baia. Diba chingade pangnan ino aoronga. Dakba na·songna mesokatnanisa re·baerok. Ia babu. Rengta, da·sio angmo ibapai. Ma·ningsa. Chi ga·aka sila nakle.